Last row, pagkikinig. Masok yan. Libera. Tumanawa. Libera. Libera na. Grabe naman yun. Nagtulong sa ere. Ito na. Mukha po. Serious. Serious. Bumangga. Grabe naman talaga. Oras po natin. Panawat po Libera. Libera. Bolong lang. Grabe naman ang Masok kampo. Mukha po serious. Serious. Black by Manalo. Nakuha ni Manalo. Kampo. Pass to jersey number 1. To Balado. Bolong jump. Good for 2. Lose po tayo. Manalo. To Libera. Libera to Manalo. Pass to jersey number 10. Masok niya. Nakuha ni Balado. Balado. Pinagabala. Up. Masok yan. Pasok ulit yan. Sampo si Mangas. Up. Hindi napansin yung grubi. Balado. Balado to Bia. Make. Pass to. Intercept. Up. Oh. There's Katalo na ball of 3. Back. On. Balado to Bia. Set to shoot. Pass to immediate make. Good for 2. 30 seconds. 15 seconds. Wala. Nakuha ni Hermit. Balado. Balado. Good for 5 seconds. 5 seconds. Suntok mo tatlo. Wala dito. Sasakit dito. Libre na ako naman ha. Wala kang kamala ngayon. Wala kang kamala. Manalo. Ball of 3. Wala. Nakuha ni Balado. Balado to Biak. Biak to Nikikin. Uy! Masyado ng malalim. Pass to Campo to Biak. Biak. Ball of 3. Technical. Bawal mo na ito. Nikikin to Campo. Mukha po. Pass na serious. Nasusutan. Serious. Ball of jump. Good for 2. Sabon. Good for 2. 52 seconds. Go. 17. Sampo kalamangan sa Bela. Bukan to Libera. Pass na buka. Bukan to Libera. 8 to shoot. Mamuka. Man. Rebound. Wala na. Sabon ni Libera. Galing naman nun. Good for 3. Tanong na. 5 to shoot. Buka to. Libera now. Time out is Isabela. Score 29-23. Ang lapong kalamangan ng Isabela. To Libera. Libera now. Then to shoot. To Panawat. To Libera. Wala. Nakuha ni Cataluna. Cataluna to Nikikin. Nakuha ni Panawa. Libera. Pass to Manalo. Manalo po ng 3. Oh! Butler sa foul. Most foul left. Zio Campo. First row. Wala. Second row.
Yung pangalawa, yun, 1, 2. Seconds. Tunik-tikin, wala pa rin.